Thank you.
жанып отырды, сол шоқ отқа қарап отырады адамдар ше. Иә. Жанып отырды. Ағып отқан су, жанып отқан отқа, мына вешіне қарап тұра бересің деп айтады ғой соңғыша. Біздің достарымыз дапсыз мүлде, орысшылап айтады ғой мына. Вешіне мойын, вешіне смотреть етуге болады, еш нәрсеге деп айтады ғой. Ахаха. Орысшылап айтады ғой.